الحادي 20 دمبغال نوغا بانغال الوصايا نيوتن في وصيه أن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بماكي ما حق إمرين هانا نانك مسلمين جلده له أهبا ودنم شيء فيه يريد هراي مفعلا أن يوصي فيه وصيتكم بمعنى دعاك يبدي فيه دعاكم وصياد يبيت ليلتين أوالو جمع جديد إلا ووصيته سونهر كهانكم وصية مكم مكتوبة وندام واللنام يوري حالنا مرنو ببين إندو كمكم متفن عليه ko andi gollen mo nyawlike goddo ma nyawli ma halfinama ɗiɗo fof ko pijido waɗi wasiyede o duwa ka wonde 24 heures haraw windali ɗum ko agenda makko o wallini ko andi golɗen ɗum wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu ta'ala an qala o wi ɓultumi inni noon ya rasulallah ana du mali min komi jon jawdi wala yarithuni ala koronala illa ibnatul li sona kon jiwum an wahidatun gotum afatasaddaqu bi sulusay mali yomi ittu sadaka tataɓe ɗiɗi jawdi ande mi manan fecci jawdi ande pecce ɗiɗi tati yokkitira ɗiɗi jeɗen gotum wonana jiwan o qala nelal maki laata waɗɗum de ɓultumi afata saddaku bi chatrihi yomi ittu sadaka feccere jawdi ndin mi accana jiwan on feccere qala nelaɗo maki laata waɗɗum ɓultumi afata saddaku bi thuluthihi yomi ittu sadaka feccere nden awa mi acca pecce ɗiɗi jeɗen mi ittu tataɓangal mi acca ɗeya tataɓe ɗiɗi ɗon qala nelaɗo maki assulus awa waɗɗum jon ɗa aytude sadaka tataɓal kono wassulusu kasirun hay ngal tataɓal hino ɗuuɗi kono ɗon mi yaani innaka an antadar warasataka konde accata ronoɓe maɗen ahniya ko ɓe alɗoɓe hayrum ɓuri moƴƴude min antadarhum ɓe accataɓe aala tan koɓe holɓe koɓe wasuɗoɓe yatakaffafuna hiɓe yoninno alego hiɓe toro hiɓe wango annasa yimɓe muttafon alay mi mana etagol heɓa jawdi ko accana ronoɓe mumɓen ko andigol en ko hunde ɓurde labede e andigol en no selli ka goɗɗo wasiyonde no maaya okkitira jawdi mum ni seeɗa mo kono koye taw hara ɓurata taɓal jawdi makko ndin won aichata ƴettama en ene min aicha radiallahu taala anha anna rajulan wonde no gorko go atan nabiya o arno ka annabajo alah sallah sallam fa qala o maki ya rasulallah inna ummi no yumma an iftilitat nafsuha ɓe mana o fatike o perdi wonki makko ko ɗon ko fanda kono ko fatike walam tusi o wasiyaki wa zunnami ɗo tan ƴinimo nelaɗo to law takallama tara heɓuno feere wolugol fewdo mayata tasaddakat o wasiyoto no itta sadaka afala ha ena himo mari ajira joddi in tasaddaktu an ha simi ittanimo sadaka qala nelaɗo maki naam muttafan alayhi wa lafsul muslim ɓiɗɗo si ittani bemmum ma mawɗo mum sadaka ɓawo o mayi baraji ɗi nayote mawɗo o وعن أبي أمامة الباهلي رضي الله تعالى عنه قال ما سمعت من رسول الله يقول في بماك إن الله الله قد أعطى قمدي وجني كل ذي حق حق أو كلا جون جبل هتي جبل منغل فلا وصية لوارث رنو وهانا وسياني دي فيو هدا ماري بيت ما بينغول هدا مايد سلاتاك إن بينغو أنكاري ونجون مهون كاري ما بيت أنكاري ونجون مهون كاري هراي دون سلاتا رواه أحمد والأربعة إلا النسائي وحسن أحمد والترمذي وقواه الترمذي ابن خزيمة وابن الجارود ورواه الدارقطني هنا في اللي ما بعد الدارقطني من حديث ابن عباس من حديث ابن عباس وزاد بيد في آخر كسكت الحديث إلا أن يشاء الورثة سيونا رونو بن يانا وإسناده حسن ستاينون babajo on wasiki o ɓiɗɗo ɗa ƴettuɗum ɗa ma on ɓeygu makko ɗa ƴettuɗum ɗa si tawi ronoɓe hedde tiɓɓen fo yaani newni ko ba maɓɓe on harayno selli si ɓe yanali wattete hoore jawdi ndin fecce hakkunde maɓɓe wan Mu'adh bun Jabal radiyallahu ta'ala anhu qala o maki qala annabi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo maki inna allaha no allah tasaddaqa alaykum o okki on bi sulusi amwalikum tatabal jawdi mum ndin inda wafatikum sanga maayo ton mi mana on okkama ɗum ɗon ko waɗi si on wi'a on okkama ɗum ɗon ko ɓaawi ɗon wawi débloqude ɗon itton sadaka haray ɗum ɗon ko onon jeeyi baraji ɗin ziyada tan fi ko ɓeyditi ɗon fiyasanati ko moƴƴi mon ɗi won ɗon yaadude ɗin par ce que Allah no wawno wiide si woni ha mayde nden ari kala ko yetteɗa sadaka jaɓatake mo wawno ɗum rawahu Daraqutni wa akhrajahu Ahmad wal Bazzar min hadith Abi Darda wa Ibn Majah min hadith Abi Hurayra wa kulluha wo kono hadise jeɗen ɗo fo da'ifatun ko lowɗe kono hiɗe gollitire lakin skoni qad yaqwa ba'daha bi ba'd hino tiɗiniri yoga e majjo yoga bi mana hiɗe wallidiri sembidiri wallahu alam ko Allah subhanahu wa ta'ala on ɓuuri andude musidɓe julɓe fi o dondi seede on mi wi on ko dondi ndin ɓuuri sattude ɗeya dambuɗe fo on ɗuɗata yiwde ka dambugal ngal waylitori wallahu alam ko Allah ɓuuri andude min noon miɗo inna toon wallahu ala wa alam kono ko mi woni wolto amma ka windi wallahu alam